Conocida como Tilinlandia. ¿Dónde está la conchuda? ¿Dónde está? ¡Ay! Otro esqueleto explotó mis cosas. Gente, mis cosas están ahí. Siguen ahí. Ok, vamos a intentar meternos sin que nos maten. No, ya no están mis cosas. Explotaron mis cosas. ¡Maldito! ¡Oh, la bruja sigue ahí! ¡La bruja! ¡Conchuda bruja! ¡No! No, ok, ok, gente. ¡Ay, hay otro! No voy a alcanzar a hacer... Y haría un agujero, gente, pero no voy a alcanzar, no voy a alcanzar. Hay dos esqueletos, hay una bruja también, ok. Sí, sí alcanzo, sí alcanzo, sí alcanzo, sí alcanzo.